Horas madihita saluhutna. Hatani debata turpuk jamita di mingguta sadarion, Minggu Misericordias Domini, himasian Evangelium Yohanes, bidu 20 sada ayat 15, saha rodi ayat 10 sia. Hujahama songonon ma tersurat di sini. Asa dung mangan nasida diduk Yesus ma tu si Simon Petrus. Ale Simon anak ni si Jonas. Humolong doroham dia usia anak kaon. Jadi diduk ma tu ibana. Olo Tuhan diboto hodo holong ni rohakku diho. Jadi diduk Yesus ma tu ibana. Parmahani ma anak ni biru-biruku. Dungi ninna musema padua halihon. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi didok ma tuibana. Olo Tuhan. Diboto hodo holong ni rohak kudiho. Dungi didok ma tuibana. Parmahani ma akka biru-biruku. Dungi didokma patulu halikot tuibana. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi marasak ma rohani si Petrus. Ala patulu halikot didok tuibana. Holong doroham diau. Jadi didokma tuibana. Saluhutna ali Tuhan diboto hodo. Ditadda hodo holong ni rohakku diho. Dungi diduk Yesus ma tuibana. Parmahani ma akka biru-biruku. Natutu situtudo na hudokot tuho. Adorang upo sodopeho. Hodo makkoho sidirim. Lau manopot lomoni roham. Alai dung matua ho surdukonomu ma tangammu. Jadi hohosan ni nalibamma ho jalatugi honon nama ho tu nasohi nalomohon ni roham. Alai marhite sian hatana oddeng di palubba duibana manang songod dia parmatena laho pasangapun debata. Jadi dung didok songoni nin nama maduk ibana ihutton ma ahu. Ido sahatna. Hama kadungan padua minggu honon ma dihita duk tasalpuhon perningotan tung tapes tahun perningotan hama mati ni Tuhan ta Yesus doh tapat tapes tahun hahihiun doho hamonangon di Tuhatte. Itu tahe na 2 minggu. Itu kan 2 minggu nong salpo dodangi. Sudah do hita madohoti pasca. Sudah yakin doa sudah do hita. Jala tahadit dakod do marhite-hite hamamate ni Tuhatta do hahihionna bahwa ido ipola ni pelayanan ni Tuhatte. Ido puncak pelayanan ni Tuhatte. Laho menyelamatkan hita halak perdosa. Au sugari soro Tuhatte, au sugari somate, jala au sugari sohehi bana. Tu dia mahita. Tong do hita perdosa. Jala hamagoan ma si jalota. Halani do tung takas diajarhon manang dipudahon apostol Paulus di dok sonon. Anggo sohehe Kristus sian namate, rumarma jamitanami, rumarma nang hapor siaw muna. Anggo so dipahehe Kristus magopo ma hapor siaw muna jala tong dope hamu di bagasa dosa muna. Luar biasa te. Lapatan ni hamamate doho hahihiyon di Tuhatte. Paluahu kita jala gabe dang jol masih perdosa hita. Alai mulo sohehe Kristusi hita gabe aha. Halak tise, halak si perdosa, jabar ta'aha.
hamatian saliling-nililing na. Alay mo lo ganup taon, tapos tahun hamonangon dito hati. Sugari di suku kita naroto per minggu na nun. Madampak na. Mapakrohon na di bagasang uluta. Dung ganup taon say tahalatson hahihiyon nito hati. Adong do dampak na. Lam tugu do haporsyaw tatutu hati. Lampos do rohat tamar debata hot tu hati. Lam tabado akka ulaw na ding gataulahon. Buharo hita di keluarga lam hot do marsihaholongan. Hey do pakurhon na kan. Unang saya tapes tahun ganuk tahun. Hanggo sorong do lapatan na. Malapatan ni tapes tahun. Molo nang dangadong sinatagwari na kita rida di bagasang nguluta. Jala bahkan tumoru siya ni takpola marisuang o madok ko nate marisuang nay pagkala sunod tay hapi pinangido nito hatta dia molo ganup taon semakin dewasa kita dalam iman semakin mampu kita untuk menghadapi segala tantangan lam tugu haporsyota dan semakin banyak kita untuk berbuat yang lebih baik dalam kehidupan ini. Molodang dui hamuk kadungan, do lapatan na. Hal na biasa-biasa namay, ujung na, dangadong lapatan na. Wasa jupang isong ni. Kenapa tidak ada dampaknya dalam kehidupan kita? Wasa hulak kasomala sabing, tapes tahun, hahihiyon, doh hamonangon dito hati. Tay nama, siyan guarni minggutta sadarion. Di guari minggutta nakin, miseri cordias domini. Tamu udah lapatannya. Miseri cordias lapatanna guk asini rohani debata. Miseri cordias domini. Guk asini rohani debatado portibio. Miseri cordias guk asini roha domini debata. Guk asini rohani debatado portio. Buasa tang tarida pakorhon ni hahihiyon ni tuhate di bagasang nguluta. Hala, dililiani akan di portibio kita. Dililiani akan artane di portibio kita. Ujung na nangarong perubahan di bagasan perdalanan ni nguluta. HP guarni minggut tamadok gok asini rohani debata dipakilala hokodo balgani asini rohani debata marhite hamamate nai doho hahihyun nai engkau diberikan kesempatan untuk memperoleh kehidupan yang kekal. Halen digugum do gabe dapotak ko dihangulu si saliling diling na holan ya hadi holan ala asi ni roha ala ni ido misericordias nama lapatan gok asini rohani debatado portivion. No ay nga sugari di suku kita di perdalanan ninggulum terlumubi mahamaka lansiaon kita na lansiaon natin. Boy de guaram muno ay nga ka asini rohani debata na di paluan na di paituho atau kita yang hadir di sini dapatkah kamu memberitahukan bahwa kehidupanmu penuh dengan kasih karunia Tuhan? Puido, gudang do di jaloho asini rohani debata. Alay tabereng manno bohado asini roha molo di dokho gudang asini rohani debata. Tabereng ma siat trupuk sadarun siat hata ni debata. Balgani asi gok asini rohani debata di portivion ima dakyamuba asini rohani tuhattei dakyamuba. Jujur hadiriota patupa akan susuman jujur. Alay mulu dibahed do hukum di portivion siapa yang salah terus dihukum. Mulu di batu-batu hattei salah ho pitor diuhupo mangulud pe honwai. Hadirion di jolma jut muba-uba terlungui ma moloro aka ancaman. Dakok hapersiauna. Dang hot pangihutonon na dito hatte. Jalabereng mas yang pangalahon ni si Petrus ate. Hola di dok mana sama termasuk dohot sisian itu hatte.
Hari takut tu hati. Mabiri mana di takut. Hadaung, takut tadi. Disangkal. Mula songoni hidup pangalahot tada patut dunia kita pitor takupun niaka jolmo molo dung do takas tado dohok do au sisian ni nati nakuk minin natu hita halai turpuk jami ta sadarion patuduhon nang pesongoni pangalahon ni si Simon Petrus totong do ibana dihaholong itu hatte holong ni rohani itu hatta tabering di sot au sugari hitara adong halak mabahen akan sogoro hatu hita mabahen akan susumat tu hita manang sa di hari las olo biya pajupang dohotto apa itu hati di bagasa terpuk tahun rak marhua rak mangan olo do peho mangan rap doho nama baikan na susumat tu ho olo doho ina pada utado derita alai Jesus di son ngasong oni pamorsoon ni si Petrus tu ibana alai olo do pe rap mangan. Ima kondisi na sederhana tak buat tadi. Napadua hon balgani asini rohani debata go asini rohani debata bahwa olo tuhatai patureho padenggat to persauran namuse memulihkan kembali persaudaraan atau hubungan yang baik. Molo sahat sampai 3 kali Tuhan Yesus mandukun si Petrus. Holong doroham diau do lapatan ni. Pere kita mah sampai 3 kali. Dang na laupailahon si Petrus ibana. Alaya do parjulo lahu manugunugu si Simon Petrus do enak kita. Ala nong sega parsaurat di bahen dosai ala ni ditugu-tugu tuhatta mah. Holong doroham diau dang na laupailahon tuhatta di si. Alai neng paulakon hadirion ni si Simon Petrus tu kondisi na sa sitong na asa ditadda dingga basa ni debata. Dang na neng mabalos sesuatu akan sosuman Jesus tu si Simon Petrus. Dang na neng madabuhon ibana. Alai lahum mabuat. Lahum mangangkat siana tindakan na sosumani tuaka pangalaho na susuman. Imana parjulo. Napadua hon hamak kadungan molo olo tuhatai pature paulakun memulihkan hubungan yang baik kembali ima asa mucat kita asa kembali asa keluar hita sia jorgong ni hadosauni. Lahom madalani akadalan atau lomo ni rohani debata. Ombata bering. Kasih Tuhan itu dia pulihkan kembali hubungan yang baik. Nang pesongoni pangalahon si Simon Petrus, tetapi dia memulihkan hubungan yang baik. Au sugari sosongoni itu hita di bain, ait mangudu do hita, alai bering ma, ala ni hapur syautai, aku ni hapur syautai, Tuhan tetap memulihkan kembali hubungan kita yang baik dengan dia. Iman apa dua hon, napa toluhon. Gok asini roha, balgani asini roha ni debata tu hita imam. Holo de petu hatai, palasuk kita mangulu. Olo de petu hatai maluasuk kita mangulu. Molo di luas tu hatta ho mangulu satu naing ahadu lapatana, asa tormamora doho. Iya, untuk dapat menikmati kehidupan ini. Tetapi bukan itu. Jika Tuhan memberikan kesempatan kepada kamu hidup, itu adalah kesempatan buat kita untuk bertobat. Lahu paringgato panguluota. Ubay na tadok, ngulut ta sinwaingon, terlumubi mahamu dongak kulansia. Hidup kita ini adalah hidup belas kasihan. Holan asiniroha doon nin tanakin. Molo ditikki para sianon ahado lapatan ni padengga perngulumu pahot hapor siaumu patogu hapor siaumu tutu hate unang besi suluki dia kana na jorbu na jului halai tetapi kita harus berbuat yang lebih baik tikki sinwaing do kesempatan sekarang ini hidup kita sekarang ini itulah hidup anugerah Tuhan ngolu asiniroha tikki parasian donwai sahat rodi dia itiki parasiani sahat rodi dia dong akulanan sieson sampai kapan sahat di ujung ningoluta
Salpi, tangan betiki parasian. Jangan harapkan ada lagi belas kasihan kalau kedatangan Tuhan yang kedua kalinya. Nama tiki paruhuman. Ingoti. Ini kesempatan yang baik. Waktu ini adalah kesempatan yang baik. Jangan dikira nabu sobulung bahwa akan tua-tua do perjuli sia kami. Belum tentu. Gurang do akan aposo tahelau terperjuli sia kita. Gurang. Oleh karena itu dituntut dari kita supaya kesempatan yang baik ini tiki parasiano tapake lako manada asini roha doh holong ni roha ni debatan. Alani mahama kadungan molo mangolu hitan waing di ngolu asini roha boha di sukum mahita di baik kodo ngolu mon gabi ngolu na mar minisere cordias domini dipakai hodo ngulumon lahu manada dengka basa doh asini rohani debata alani topik ni minggutta sadarion mengajak kita mangarahuk kita ahma pakema ulahom mangulumosin waingot ditikke parasianon satia mangihuton dohot makkaholongi tuhatte. Hodo topik ni mingguta, hati dangi situ nabi nama jahat titik laki hidup kita ini topik ni mingguta satia makaholongi dohot mangihutut Yesus. Baharu na tuan nabi satia doh mangihutut Yesus na saliling naon. Satia doh makaholongi Yesus. Atau anak muda di sini dalam kehidupanmu yang masih muda ini, apakah kamu pakai kesempatan ini untuk setia mengasihi Tuhan dan mengikuti Tuhan? Tapi ring mesin maringonati gudang ne kahala be alang dapok na pinarsita ni rohana pitor kanggu hapursionna ditinggal hutu hate alani hamba kadungan ahadu pinangido di hata ni duata molo ngulutang ngulu namar miniseri cordias domini jala patuduhon hasatiota mangihuton dohok makaholong itu hatai aha masula honota sia trupuk jabita sadarion dituntut sia kita supaya kita setia gabe parmahan naburjuroha setia menjadi gembala yang baik ai sudah nagabe penggembala yang baik hola padita do hola perhalado do buhado akan atoras. Parmahad do nasida, parmahad do hamwa kamang do tamak kainang di tonga-tonga di begasta. Tapi man non, ai do nain. Apakah kita benar-benar orang yang setia menjadi gembala yang baik? Tuhan Yesus madok tu si Simon Petrus padohanna parmahanima akka biru-biru. Parmahanima akka biru-biru. Ahado nak biru-biruan. Holana nak kotairo dalam pekerjaanmu, apakah kamu di sana sebagai gembala yang baik? Di tengah-tengah di keluarga, di tengah-tengah di persahutahun atau tetangga, apakah kamu menjadi gembala yang baik? Tentu asabui gabe parmahan na burjuroha, melototo kita menjaga diri, menjadi teladan. Padengkan pangalahota. Padau dirita sian akadosa dohot elaila ni portibio. Hele buhado teheb sahala pimpinan menjadi gembala yang baik. Tapi perkorupsi ati. Buhado gabe parmahan gabe panakko. Buhado parmahan gabe perbeda. Ya, itu mustahil. Gabe parmahan ibana gabe tiruan dalam segala hal. Gabe paramahan molototong hita mangihuton songon hata ni Tuhan Yesus tu si Simon Petrus di hata na parpudi ihuton maahu teladanilah aku hata teladani tu hate hata tiru tu hate maniru tu hate adalah mau berkorban ready doh berkorban ready doh berkorban Raiduho sumehon hosam demi kebaikan orang lain. Imada parjolo nanay sulahonot taham makadungan. Siulahonot ta napadua kon
Apa yang harus kita lakukan? Setia mananga HP namasa, mananga HP naro di perdalanan ninguluta. Apapun yang terjadi, hidupan nadi dok topik ni minggu tahun, setia mangihutto doho makahulongi. Apa artinya itu setia? Setia berarti dapat dipercaya. Tidak gampang diombang-ambingkan. Songon halak si hutto Yesus hita para si rohai. Pasti salele kita mengonu di portibion ragam akahasusaan. Ragam situasi naneng membuat kita tuh hamaguan. Ale tengok mah di situasi na songonipe hok doa sini rohani debata. Molo hok doa sini rohani debata di situasi na songoni setia du hita. Sahoro dia hita setia. Sahoro dia kita setia. Gudang do naung tapadat tutu hati. Gudang do. Dileo huriat do hita kesempatan lahu marpadat tutu hati. Ingot. Marpadat do hotiki makatidak kun hapur siaun. Ada janjimu di sana? Ada. Apa janji kita? Setia untuk membaca dan menghidupi firman Tuhan dan melaksanakan firman Tuhan. Merpada dohita, tiki membuat dana tupat di diun dia. Tangi dah ya, adung dupa data. Ini orang-orang tua. Ada janjimu kepada Tuhan? Apa janjimu kepada Tuhan? Manugu-nugu dak dana ko nasa gabe hobbar tulomo ni rohani de bata. Mabuan na sida tu gereja, alay bohado di patubahodo itu terus. Lau majalo pasu-pasu perbagason. Makanya kurang tepat do mulu alay ka dipakai huriate partupulun. Tetapi dalam teologi yang HKBP bukan partupulun alay perjanjian persaripion, perpadanan persaripion. Sebelum menikah dilakukan dulu perjanjian perpadanan pernikahan. Wasai kumarpadan. Dan antara ni si bawa doh si boru-boru ina marpadan hamak kadungan. Isina mangalehon pardonga saripioni. Isina mangalehoni. Isina merencanakan ni. Makanya salah sering kita beranggapan bahwa perjanjian itu adalah antara si laki-laki dengan si perempuan. Karena dia anggap bahwa perkawinan itu adalah rencananya, rencana mereka berdua. Tetapi harus kita lihat, sebelum engkau merencanakan itu, Tuhan sudah lebih duluan merencanakan. Yang guna nani rencana homihiado di patubaho, edang jadi be. Edak kuhiani neng botuninat amata dang, adong donasing. Alai Tuhan merencanakan yang lain. Di dalam perjanjian pernikahan itu apa janji? Adong do janji. Naik kon masih haholongan, itu janji pertama. Janji kepada siapa? Janji kepada antara mereka berdua? Bukan. Naso jadi sirang, napa dua? Jadi naso jadi sirang, naso ia so sinirang ni hamatean. Janji kepada siapa? Janji kepada siapa? Janji kepada Tuhan. Napa tuluhon? Janji nasida padata tikil lahum mardonga saripei ikon hot hita satia hita lahum mangihuton gabe ruas ni hurian burju. Lihat. Kalau disipi ating apa haru tu tu. Pada te itu tu hatte. Kalau dibereng majolo siap pardonga saripeu. Gudang nai nasirang. Mudah-mudahan masih akka ruas nurian namar minggon. Jalan mulu di patu bahoi. Mulai sadarion. Pasomai. Jangan pikirkan lagi. Kiki majalo tohonan. Hami akan majalo tohonan. Arung do padata amang. Arung do padata tutu hati. Wahata ulah hode. Padat mututu hati ima ikom marmahan ya karuas, madapot tonak karuas, madugunogu ruas. Taulah hudbe manang tabahe dua kealasan-alasan yang luar biasa. Jalan kolan di gereja
kita marpadan, dipakai Tuhan tay marpadan. Alay akka pejabat-pejabat, songon halak Kristen di mana? Marpadan dodo Tuhan tay. Ada janjinya, ada sumpahnya. Nah so jadi membuat akar arta di negara on. Habis di patupa, siap malu-malu na di pabahin. Amo kadungan, hima padata. Turpukta sadariyaw madokon satia makaholongi dohot mangihuton Jesus. Hape au sugari sutaulahu ni tao si padate. Oputa madokonaha. Purani oputa madokonaha dekke ni sabulan tutonggina tutabona. Dan kita dekke ni sabulan tutonggina tutabona. Manangise sio sepadan turipurna tumagona. Nenam oyang kita yang dulu itu luar biasa. Supaya tetap setia dalam janji. Siapa yang mengingkar janji, ribur, mago, mati, hilang. Pere kamu akan mangosepadan. Mangosepadan di Parsaripion. Mago do, sursardo, hancur. Alani ini, ahado dipangido di batasya kita. Agar kita tetap songot terpukta sadarion. Setia, sampai kapan? Saat rodia kita setia. Saat rodia digan. Pakai hodoi, setialah engkau. Unakola moto ibe kamu nade. Taruh lapatan ni moto-moto di bawah ini, tetapi tidak nampak dalam kehidupan. Tidak ada artinya. Molo totong doho marsogoni roha tu nama bahek ko songona sogor hamna tikyak kana salpui. Ingat bahwa janji firman Tuhan ini tidak kamu pakai dan dihaholongi ho. Salpuho na kapangalahona na soture songo Yesus i. Radeho berkorban. Jangan lagi ingat-ingat itu. Manangise sio sepadan turi purna tumagona. Adong do upasi jalota. Molo setia hita mangihutot tuhate, molo setia hita makaholongi tuhate, ada upah kita. Adong dopata, bahasa ragu mengalusia. Adong dopata, apa upahmu? Jika kamu dalam kehidupan ini setia mengikuti Tuhan sampai akhir hidupmu, apa yang kamu terima? Apa yang kita terima? Lihat. Sai burjumaho, satiamaho, rasira samate, dungi leho nokku matuho, tupal, murado bantukon. Apa yang mengatakan? Halai, ido julahoko, jala ido ditujuho, majalo tupal hangoluan, di bagasan perdalanan ningolum, halani, setia maho. Mangihutot tuhate. Setia mahu. Una kolam motto bain setia. Alai hidupi. Alani molo so setia hita. Pereng ma. Molo so setia hita. Molo so burju hita makaholongi dohop mangihutot tuhate. Dag setia hita di padan naung tapadat tuhate. Dada tupal hangoluat jalota. Hidup teh. Tupal hangoluat jalota molo so sepada kita bukan. Alai jalota maha, uhum, hamagoan, hamatean, haripuron, himasi jalota, ripur, hilang, himasi jalota, alani dak tahalomohoni. Tetapi kita menginginkan, kalau firman Tuhan mengatakan, setia engkau mengasihi Tuhan, setia engkau mengikuti Tuhan, maka upahmu adalah mahkota kehidupan. Isa mangalian on, mahkota kehidupan ini. Isa mangalian ni, pejabat do, alani hutto may mana, hakulungi may mana. Alani, tuhat tamadok tuhita, satia mahita, makahulungi doho mangihutton ibana, ay balgado upa si jalota, imatupal hanguluan. Di bagasa tupal hanguluan ni, jalota, las ni roha, ulupulup, dohot hasonangan. Amin, martang yang mahita. Muliate madihuwa di Tuhan, ngahubigi hami hatam.
paingotok kami, asa totok kami di bagasan ngulu namion mar misericordias Domini, manada balgani asi dohot holong ni roham. Hatarida ni balgani asi ni roham Tuhan, ima totong kami dihaholongi ho. Dang dingoto Tuhan akadu sa doho pangalausion nami, alay dipulihkan ho, musai hubungan baik doto, songon pabahenamu tu si Petrusi ali Tuhan. Dan saya dijujur ho tu Tuhan akka pangalausion nami, alay disalpuhok ko be, alay dilehok koma, tugas doho tanggung jawab Tuhami. Dihapur say ho do kami ali Tuhan ala nibalgani asini roham. Gabe parmahan na burjuroha sogokwe, ala ni pargugui mahami. Alay di pangidoho do siya kami Tuhan. Hataridaan ni haburjuon nami, makaholongi ho, mangihuton ho, ima, olo-olo hami gabe parmahan na denggar roha na maniruho, jala satia hami di bagasang nguluon, sahak ro di ujung ni ngulu nami, balgado upa si jalon nami, ima, hanguluan si saliling nileleng na, partupal honom mu Tuhan, Tuhami, hasonangan, hanguluan, las ni roha dohot ulo-pulo, mauliate madiho Tuhan, piduje magwarmu, mari kita Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita laus tapasaha ma peliata.